Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, no yog peb sawv kev hauv zos tsib rau no na, tuaj mus noj tshoob rau sab xeev Ub Doos Xais na, lub moos Nas Mob, lub zos Pas Thoos na, cov neej cov tsav, cov niam cov txiv nyob hauv no kuj yog nyiam lom zem kawg kiag thiab na. Nyiam lom zem nyiam ua dej ua cawv huv si kawg nkaus, peb tuaj zaum no kuj yog tias lom zem tas siab nrho thiab na. Ho hauv rau yawg kwv no ces qaug kawg kiag li na, qaug kawg kiag li ces yuav lawv ev coj mus so ib pliag na, ev coj mus so ib pliag kom zoo tsis yog mam li rov qab haus ntxiv na. Noj ib rooj tshoob yog tsis zoo no kuj li tsis lom zem thiab, tau haus no thiab thiaj lom zem no ib tsoom phooj ywg. Mas tuaj mus noj tshoob na, rov qab tuaj mus noj tshoob rau pem Ub Doos Xais na. Noj tshoob na, tuaj mus tsheb fais na. No yog xab tha nis lus fais na. Lub hoob nab mas qhib tawv tsis tawv os, yog hoob nab mas tsis zoo, ntiaj teb neeg tsis laib hos. Muaj hos, poj tsuas no muaj liab xwb. 请先生的旅客收拾好您的行李物品，做好下车准备。列车到站时 Train is now arriving at Mường Sai Station. Ua tes no na yog. Txhob coj los ua tej qho ua no tus txoov ntha na. ขณะนี้ขบวนรถไฟของพวกเขาจะหยุดจอดชั่วคราว เพื่อหลีกรถที่จะสวนทาง Ob los sib zam saum no me. สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีเด็กน้อยมานำ กรุณาเบิ่งแยงเด็กน้อยของท่านให้ดี ขอขอบใจที่ท่านให้ความร่วมมือ 女士们、先生们。 Tsis laiv na, sab khau thiaj li mas. Yog hnav sab tim khub thib ob tom no. Kav tsij khi kom khov rau xwb na. Ntshai kawg kiag. Nyob qhov twg lawm los ntawm no thiab. Koj tus hauv nab lawm los ntawm no, peb sib tham me ntsis rau. Tuaj tsheb fais xwb. Lawv cov hluas ib nyuag muaj zog me ntsis. Koj los pom es. Nws mus tsis tau lawm. Yog ntuav tsev saum thoob li os, tsam no ces kawg ntuav hauv av. Ntuav no xwb, nws twb ntuav ne. Tsis ua cas, tsis ua cas. Yog hauv luam yeeb ces hauv na. Kuv zom koj ywg koj los. Rhuav taug liab mas. Thank you for the trip with us. After you get off the train, please get out of the station through the tunnel in the middle of the platform. Both ends of the platform are not allowed to pass. Please walk within the white line. Passengers with children. Rov qab los txog hauv tsev na, txog hauv tsev los tiam mej zeeg tiam mej koob na. Peb sab no mas peb kuj ua yooj yim li no thiab xwb na. Rov qab los txog hauv tsev na, rov qab los txog hauv tsev ces kuv los nthuav kaus rau ob tug me nyuam los tias tus tub tus nyab na.